Merheba şarê ma, merheba. Hecî gogirçînê ma vatên, gogirçîn, gogirçîn amê. Gogirçîn tîya bîyê zaf. Ma ewro zî Anqere de pêkaran, dernegan, STKyan zîyaret kenê. Inê afîşî daleqnenê, nat û wet dawet kenê însanan. Etya de mi nê gogirçîn dîye, zaf rind e. Wextano ma doman bî, qij bî, gogirçîn amênê vêr pencireyê ma vinetê, zaf rind o. Qicê mi, domantîyê ma arde mi vîr. Zaf selam û kilam. Merhaba saygıdeğer halkımız, halklarımız, merhaba. Bu kuş aynı zamanda barışın sembolü olarak kabul edilir. Ankara'da bu ayın 22'sinde yapacağımız Gaan etkinliği davetiyelerini, afişlerini gerekli yerlere götürüyor, asıyoruz. Evet, halkımızı Gaan'a çağırırken bu güzel manzarayı görüp de çekmemek olmazdı. Hayat canlıdır. Bütün canlılar böyle güzel iç içe yaşamalarını istiyoruz. Biliyorsunuz, bu kuşlar aynı zamanda barış sembolü, barış kuşları. Ne güzel. Çocukken biz, evet, bu kuşlar gelip de bizim penceremize konarlardı. Çok da güzel bir sesleri var. Kendi kendilerine monologluk yapan kuşlardır. Benim görüşüm bu. Evet, Ankara'dan herkese saygılar, sevgiler. Gaan çalışmasına devam. Gaxan bimbarek bo. Gaan ayınız mübarek olsun. Barış, huzur getirsin inşallah. Bereket getirsin. Dünden beri Ankara'da yağış vardı. Bütün sokaklar tertemiz. Gaxan ayı da zaten bizim açımızda bir anlamda temizlik ayıdır. Şu an Ankara tertemiz. Saygılar.